Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar adoror báiyain ókkol, hás gorí sai añára Rohingyar kessú borbati hálotoré, sai añára Rohingya hoddúr kamiyabiré boni ai faijjí 2017 dóri, hoddúr nakamiyabiré óiyi, yían ekkána gorí sai. First to last fúniyum, onora bidiyóre honikka skip no goríba asté. First to last saiban, sonor fore arek báiye saibar moton gorí onora cúzuk gorí diyon. Añára duniyar muúntu hoddúr kalar foijjonto, hoddúr foijjonto kalar óiyi sai tóile apel añára. Foila cúrot fottí uggúa zatottún añárar zatta ki ói giyói? Hóraf boni giyói. Kiyólla? Añára ek bái óile ek bái ki gorí no fari? Boni táki no fari. Arekka dóilla de, añárar deccán añára ar zonoré gosá di aigiyói goi. Añárar kamiyabiré dahái de onoráre. Añárar kamiyabiré saá foredde óile agottún saá foribó. Nizor deccán, añárattú ziyán ki dec accíl Arkan, Arkan nan hodún agura fúna Mogoré añára gosá diyé aigiyói goi. Ekkán. Abbar aiyéne Bangladecót musúlman hásiyote añáráre ze sáhara gán diyé, ze ijjot somman din añáráre goijjé, ei ijjot somman din zodi cíyan añára zedún 40 lak Rohingyaye Bangladecór maincóre fúzito saidde óile, e zibonottú añára taráre ki gorí no faijjúm, fúzit no faijjúm. Kiyólla decór modde ki añára 2017 mazé doriya hañsa hañsa, balu sore sore, hái no fari, loi no fari, mori zargói, hoor findi no fari, gura gura bacca ókkol kusár mazé zure zargói. E thaimor mazé Bangladecór Teknafor elakar bái beradar ókkole añáráre héttonor mazé, dec yíanor mazé andolon gorí bassé. Zeéne fare héne Bangladecór mazé añáráre thani bukot bazai loi, farer hañsa hañsa aní gíra di, zoli ga telfarar bañcáre uottú sáni di, afadote hoyek dinolla buli hoi sáhara di, thaime thaime góror mazé hána ókkol aní di, thaime thaime ziyán zattún zorurot lage, añára Rohingyattún híyan zorurot ókkol tar ham tará furon gorí diyé. Bangladece pablik ókkolor de Bangladecór sorkare añárar ki goijjé, yíanore gorí di. Gorí di aiba asté añáráre saiyé de tará hoyek dinolla buli sáhara dil de. Añára mone goijjí de hoyek din foijjonto añára táki, kintu etó din foijjonto long thaim, beci deri thaim foijjonto e zagar mazé bosobas goijjum de yíanot añárar honó kolfonat ódde no accíl. Aijja 9 bosór plas ói giyói goi. Hoçé dec, hoçé nizor górbari, hoçé nizor zaga zobin, hoçé nizor maa boin, hoçé nizor fottí ekkán hárai ene, fottí ekkán jiníc ene añára hárai félai. Hárai baste aijja añára kempor mazé 13 kezi racon olla buli, ehón 13 kezi racon añára no fai. 10 tiya, 12 tiya, dholar tiya olla buli hoi. Aijja nizor otonore sári di mor bazi ókkol, fottí ekkán jiníc sári di, yían añárattú dhoóñr ói giyói goi.